Bulan 2 Saiba Tolu FM, enapan 2 raki-raki. Bula FM namban 2 inosor. Go etabo ke boto kola sa Bula FM nga. Bula FM namban 2 korbu. Bula FM namban 2 sawa. Bula FM namban 2 la toka Bula. Namban 2 Bula FM memba. Bula FM Namban 2 NSR in Singapore. Kalau tali tak ada warung yang Bula FM lo toka. Du ale akar warung Bula FM namban 2 NSR. Bula FM namban 2 NSR. Ni sambula sai koyong gona Vakaleleka ni nonda itukutuko. E kana darekta ni tambana ni durubunua o meja ne mani puniwanga ni roto me vanganga tiko e nangonongo endona tambana ni buli kambe taki ne veba kadalai tiko ve irana ngoni buli mai bunotani. Ongo ena kana lavaki endona i umai labu lebu me rasoma me rauni ramai buli e viti. Kena lawaki taki veira na veika e rauni bukea na nonra buli e na ngona era tiko kina e na nonra banua. Tukuna o buniwanga ni rangai ndau mai vebutu ni tiko na ngoni buli mai bunua tani e na nonra tiko e viti e na kena senga ni tau dhoko na nonra ngarabi mai na korni buli ongo. Pakareitaka na liu ni matani tu o borenge mbani marama ni nangai register na nona i songo baka politiki e na ikarosa mabulu ni singa ni bulo e pereli. Abagandai taka na itugutu kongo o mbani marama ve irna leo ni bunua mai bunua batu e na sana o lau e na nona ve siko kina e na noa. Tuko na mbani marama ni sanangai tabodhi tiko na nona i songo baka politiki e na bula o me. E tukuna baini marama ni na vei baka roti tiko na presidenti ni votoka e ona sanga bulu na singa ni vei ding-dingi me kako ni dua e volayada kana tarovi ni vo e rua na madhawa na nonra bole taka tiko na vei songo na vei kamera tu taka e na vei ding-dingi. E rasa nga bako kawa nandaw bokumbuka meron bokoda na kama kayado e na ngoni sala na Bureta Street may samambula e na singa lebu ni kuwa. Tukuna na itau keni vale o Ivan Fong ni abakamati ko ng benu nandaw ni sasamaki enolom nimbai kasang ni tarobarao na yame ni buka. Eto mano Fong ni sang ningay raw ni dakabo endo naka baleta ni mata talitunga na wai. Ia na makitiko na norto bakamadala na matambose ni bokumbuka ena buku ni kamongo. Kinagito pagkareitakan nandaw ni vei pagkatabulidi ni timi ni Viti e na rugby layabito Ben Ryan nindaw may molmolumutiko na timi ni Viti e na kenandaw lututiko na ibakaraw ni Norto Bengarabi. Tukuna ni timi e na bakanday takatiko endo na ibakaraw ni Gito e na vei soto-soto kede e na raw ning ganga e na soto-soto ni IRB World 7 Series. E na tegbutagitiko na soto-soto ni Tokyo 7s may Chapani e na moni madawanggo. Sa may daway keri na Vakaleleka ni nonda itugutuku ni temo demanda. Ito singa to kundo tali ta na warung na radio Fijuan na station yalmutua. Ako na koro ko na tali tak. Mandaw tali tak ini na warung radio Fijuan. Kitongo isu untuk tali tak na warung na radio Fijuan station Almutua. Keto talay taka na Radio Fiji 1. Na Radio Fiji 1 endo talay taka talanga e Singoka. Station ni Matino Binatia na Radio Fiji 1 Kongkan Beyan. Na Radio Fijuan nandu mai biti na bonga ni bihenan.